Niam tais, koj puas paub es Tsab lub tsev yog lub twg ne yom? Twb yog Tsab wb los sib yuav es Tsab wb los txog nram qab zog es nws mob mob plab, nws pais sub tsuag lawm. Nws hais tias kom kuv los ua ntej no, koj puas paub yog lub twg os? Os, me ntxhais, Tsab lub tsev ces twb yog lub tom koj dab qhov, lub kawg nkaus puag sab tod los mas. Yog koj pais no ces pais ncaj ncaj ntawm koj lawm tod ces yog lub tod xwb os. Tom qab ntawd Paj Dej thiaj li los nrhiav tau Tsab lawv lub tsev, thiab Tsab niam lawv los kuj qhib qhov rooj cia Paj Dej pais nyob rau hauv tsev es nyob tos Tsab los txog mam li lwm qaib. Tom qab thaum Tsab qhia txhua yam rau Tsab tus txiv hlob tag, nws thiaj li kom me nyuam yaus tuaj hu Tsab txiv, es lawv sib sab laj txog qhov teeb meem uas Paj Dej twb los nyob ua ntej pem lawv tsev, lawv yuav ua li cas. Thaum lawv sib sab laj tag, lawv paub hais tias lawv yuav ua li cas, lawv thiaj li tseem tau hais kom lawv cov neeg khiav kom tag, es cia Paj Dej ib leeg nyob zov rau hauv lawv lub tsev. Thaum Paj Dej saib tsis muaj neeg tag, Paj Dej thiaj li tau thau lawv cov nqaij uas lawv tab tom hau tsis tau siav nyob rau hauv lub hub los noj nyas nyoos nyas nyoos. Thaum lub sij hawm uas lawv khiav tag, ces lawv twb muab qhov rooj pav khov kho kom Paj Dej txhob khiav dim es lawv yuav muab lub tsev no hlawv kom Paj Dej kub hnyiab mus, vim hais tias Paj Dej nkag los rau hauv lawv lub tsev, ces lawv tsis pom qab yuav ua li cas lawm. Thaum lub tsev hluav taws cig loj loj, ces Paj Dej thiaj li tseem tau tsoo ntawm lub qhov rooj es khiav rov qab los rau puag tom nws qhov chaw nyob. Txij li thaum ntawd los ces cov tib neeg cia li tsis pom Paj Dej rov qab tshwm rau qhov twg li. Lawv thiaj li xav hais tias Paj Dej yuav tsum yog kub hnyiab es nws thiaj li tuag zaum ob thiaj li tsis pom tshwm li lawm. Zaj dab neeg Nkauj Nyab Dab tsuas los xaus li no xwb. Yog leej twg nyiam kuv piav cov dab neeg no, kom like thiab subscribe thaum kuv tso.